Sanibonani molweni, ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Uvuma ke guys, uSwenku umanzi ke unconywa ke ngosibari wakhe ke ukhuzwayo uba hayi bo sibari wamhle kangaka kwenzekani. Uthi ke usibari hayi kufanele ndiziphuthume nakanjani ukwenza uba ndizawubonwa ezindaweni, ndizawubonwa ngabantu esibathandayo futhi ubomi funeka buqhubeke. So ukhuzwayo besothiswa yinto yoba kusibari wakhe uzimisele ngokuqhubeka nobomi. Udadewabo selibele ngaye, uthe ke uvuma funeka ubomi bona buqhubeke. So uswenkile nyhani ke mhle, uyambona nje uba kukho lo mntu nyhani amjongileyo. uJabu ke yena kuyifumene guys i-evidence yokuba utatakhe wabulawa ngabantu bakwaDlamini ngoba ufumene into kwikhompyutha encediswa ngudadewabo apho kuthiwe khona abasebenzi basemgazini. Ugazini ke yilaa khampani iseCopho yakwaDlamini eyavalwayo ke nguVusi. Kuthiwa ke abantu basebenzi bakhona bangaze bayithethe into yoba kwenzekani kumntu ongumncedisi mazibuko lowo ke ngutata kaJabu. So uthi ke sekufutshane into yoba ayazi uba kwenzeka ntoni. UPhetheni ke nefemeli badibene ke kumnandi kuyancokolwa. Uthi ke naye kuzafuneka abe hands on kwinto yebhizinesi, yazibona into yoba umthetho wakhona bebuye umva kakhulu. Yile nto sekukhona iingxaki ezingaka ke apha. So uVusi ke yena ke bengekho happy ke kubo bonke abantu bekhompleyina ngento yoba bona bamgxothele umfazi bengakhange bamconsulta. Ugcina bamthemba bamkhomba indlela bamakahambe ngoba lo sekuvelile into yoba yena besazi ngento kaNomalanga ongamithanga. Ukanti ke unjengaye ubulele ke kwifemeli after into yoba uThemba emkelwe ke yifemeli ngumntu wonke ke. Apho ke uKwenzo uye wazama ke ukumthutha ke embiza ngeziduko zonke nje kumnandi. Wamkelwe ke njengonyana woDlamini, bebekhona ke noMfundo nobrother wakhe. Then ke uVusi noNomfundo bakhe bazama ukuthetha, noMfundo ezocenga ke uVusi into yoba amamkele uThemba njengonyana woDlamini and njengobhuti omdala wakhona. Emkhumbuza ke nokukhula kwakhe, ethi ke uyamazi uba bekhule emthanda kakhulu uVusi uNomfundo, but ngoku wothuswa indlela sevele wamzonda ngayo kangaka ngongathi zange bavana. uVusi utshilo into yoba no, andikuzondi mna, into nayo wena usiphoxile njengefemeli yakwaDlamini, besikuthemba kakhulu. Uyawaxolisa ke uNomfundo ngayo yonke ke into ngoba ke lo ngoku ngeke isatshintsha. Ethi uxolisana nento eyenzeke ngemini yembeleko ngoba wayenyanzeleka into yoba athethe into yoba uVusi ehlangene noGcina bebesazi ngento kaNomalanga. So uVusi bekhalazela into yoba ke wena wabona uba mawundifake phantsi kwebhasi kuyo yonke loo nto. Uthi omnye no, but inyani inendlela yayo yoba mayivele lonke ixesha. UVelephi ke guys yena ubonakele ehleli noyise nevisitor kathe nguScoop ethi li-celebrate laseThekwini elizomthatha ke liyomjayivisa erenki. Ebethukile kuVelephi into umthetho wakhona ndizawujayiva kanti mna erenki. Wathi omnye kaloku kuqalwa khona then kunyukelwe. So utata kaVelephi hayi akakaqondakali nanamhlanje guys. uMbambo yena uhambile ke guys eye kuSamke emphathele umilimili. Uyafleta ke sana noSamke, kwa uSamke naye ubesothukile into yoba why usweet kangaka, embuza nokumbuza uba why usweet kangaka ngakum. So uMbambo ke usemathandweni guys, uyamthanda uSamke kodwa ayikaqali ke le nto yabo but iyaya apho iyakhona. uVusi ke yena ke guys uye wadibana noThemba wanencoko naye ke njengoba uNomfundo bekho wamcela, emxelela ke nokuba urhalela into yoba kuthiwe ubekho besekhona u-one man. U-one man ke uthi ke ngutamkhulu wabo kozalo njengayo. Uthi ke wayemphe nesipho ngoba sesinika ke uThemba eso sipho ethi ubona into yoba sifanele into yoba sibe sesakhe njengangoku. Wabemamkela ke njengomfowabo ke ethi uzomhlalisa phantsi amfundise neziduko zakowabo ke bazokwazi ukuzithutha angadli amazambane la ebewadla ngelaa xesha. So kumnandi ke bayahleka bobabini. KwaSibalikhulu bekhona i-meeting ebikhona ke guys apho ke ukhona uJabu nabantu baseSibalikhulu. uKwenzo ufike late ke yena ke uthe ufika kwakho besithi bangamhoyi ngokufika kulate kwakhe azange uzobaphazamisa. uSibongile ke ubonakele excited kakhulu esewubona uKwenzo. Hayi ke uJabu wavele naye waphazamiseka okwedla amazambane uba ngathetha le into ayiphume emlonyeni, uphazanyiswa nguKwenzo oncumelele noSibongile into engapheliyo. So bekumnandi kuSibu ebona uKwenzo and noPhetheni uyibonile le nto yoba uKwenzo usekuSibongile.
Bathe basawufika ke ofisini yabo uJabu wakwatela uSibongile ke Mgxothi ethi makaphume ofisini yakhe ethi ka-understand into yoba why esenza kanje wathi kubhizi phaa wabebhizi ehoye ezinye izinto ethi ingqondo yakho ibingekho kulaa nto eyenzeka phayana so ii-mistakes ezininzi zenzeka xa kunjena ke wathi makaphuma ke uSibongile uthe ka ephuma ke uSibongo bekungena udadewabo kaJabu ebuza uba kwenzekani watsho ke into yoba hayi bo lo ubhizi phasi kwi-meeting uflethana lo mfana wakwaDlamini uthi usecinga into yoba afonele kwa ile nto u-HR ngoba lo wenze izinto ezi-unprofessional. Unokwazi uthi hayi bo ubuzova kanjani xa beyenza yonke le nto i-unprofessional ngakuwe. So uJabu uzamile uvumile into ethi ke yena uSibongile befuna ukumsebenzisa to destroy ifemeli yakwaDlamini qha ngoku uthi akazazi noba ufike kanjani ekubeni abe nee-feelings kakuSibongile ngoba ke ngoku akasakwazi ukumsebenzisa ngale ndlela bezomsebenzisa ngayo but ngoku sekungaphaya uyamthanda. Usisi wakhe utshilo ke into yoba yena uyakwazi ukumbona xa ngaba esemathandweni. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, like, singakhomenta futhi bye.